Mir hunn Iech haut op dës Pressekonferenz invitéiert, fir Iech de Stand vun de Kollektivvertragsverhandlungen am Privatbussecteur matzedeelen, déi duerch d'Akraafttriede vum neie Règlement grand-ducal e wichtege Schrëtt no vir maachen. De 24 Oktober dëst Joer ass den neie Reglement betreffend Pausen op de reegelméissege Kuerzstrecken ënnert 50 Kilometer am Journal officiel verëffentlecht ginn an trëtt den 28 Oktober, lo nächste Méinden, a Kraaft. Dëse Reglement konnt nëmmen zustane kommen duerch den onermiddlechen Asaz vum LCGB an dem ganze Comité vun der LCGB ACAP. Dëst wuar eng haart an intensiv Aarbecht vum LCGB bei den eenzelen Instanzen an den Asaz vum LCGB huet sech elo endlech bezuelt gemaach. Dëse Reglement bréngt mat sech, dass den Avenant zum Kollektivvertrag, deen den zéngten Abrëll 2017 ënnert de Sozialpartneren ënnerschriwwe gouf, och op den 28 Oktober 2018 a Kraaft trëtt. An Der hutt eng Kopie vun deem Avenant och an Ärer Mapp. De Reglement an den Avenant bréngen elo fir eng ganz grouss Majoritéit vun de Chauffeuren eng substantiell Erofsetze vun hiren Amplituden. Dës Senkung vun den Amplituden ass och kloer vun de Sozialpartner am Avenant zum Kollektivvertrag festgehale ginn an och dovunner hutt Der eng Kopie an Ärer Mapp. E puer Wuert zur Erklärung awer. D'Amplitude ass d'Zäit, déi de Chauffer sengem Patron zur Verfügung steet a beinhalt souwuel d'Fuerzäiten ewéi d'Waardezäiten. D'EU-Reglement 561 2006 gesäit vir, dass d'Amplitude bis zu 15 Stonne ka sinn, respektiv dass de Chauffer no 4,5 Stonne Fuerzäit eng Paus vu 45 Minutte muss maachen oder dann eeben eng éischt Paus vu 15 an eng vun 30 Minutte wärend deene 4,5 Stonnen. Dësen neie Reglement erlaabt et elo, déi obligatoresch Paus vu 45 Minutten, wéi se am EU-Reglement virgesinn ass, anescht opzedeelen. Dat erlaabt et elo, Aarbechtspläng ze maache mat méi kuerzen Amplituden a méi kuerze Waardezäite fir d'Chauffeuren. An anere Wieder, dësen Outil erlaabt et elo, d'Aarbechtspläng ze iwwerschaffen an esou d'Amplitude vu 15 Stonne bis op 10 Stonnen an nach manner den Dag erofzesetzen. Dat heescht elo, dass bei enger Amplitude vun 12 Stonnen am Kader vum EU-Reglement 561 2006 all Stonn iwwer 12 Stonne weiderhin als Iwwerstonn ze bezuele sinn, mee Bäi enger Amplitude vun 10 Stonnen am Kader vum neie Règlement grand-ducal si schonn all Stonn iwwer 10 Stonnen als Iwwerstonn ze bezuelen a bäi enger Amplitude vun 11 Stonnen am Kader vun engem gemëschten Aarbechtsplang, dat heescht en Deel ënnert EU-Reglement an en Deel ënnert dem neie Règlement grand-ducal, dann ass all Stonn iwwer 11 Stonnen als Iwwerstonn ze bezuelen. Dës Dispositioune wäerte kloer dozou féieren, dass déi aktuell Amplituden drastesch erofgoe wäerten. Do dernieft kënnt och eng substantiell Erhéijung vun 50 Prozent vun de monatlechen Amplitudesprimmen, déi elo op den Dag gerechent ginn an net méi op de Mount an och indexéiert ginn. Dat heescht, eng Amplitude Iwwer 11 Stonne bréngt eng Dagesprimm vu 5,30 Euro mat sech an bei enger Amplitude iwwer 12 Stonnen ass d'Dagesprimm 8,18 Euro op den haitegen Index. Am Kader vun de Kollektivvertragsverhandlungen huet d'FLEA sech engagéiert, iwwer déi aner wichteg Punkten, déi nach opstinn, ze verhandelen. An déi schrëftlech Propos vun der FLEA gesäit ënnert anerem vir, eng Gehaltserhéijung vun 2% fir all Minibuschauffer, do derniewent eng lineär Gehaltserhéijung fir all Kategorië vu Salariéen, inklusiv dat administratiivt Personal, wat eeschtmoleg ass, vun 0,5% pro Joer. fir 3 Joer. Dëst ass awer eng éischt Propos vun der FLEA, déi natierlech muss verhandelt ginn. Des Weiteren bei der Sonndesaarbecht e Minimum vu 4 bezuelte Stonnen, och wann e Chauffer fir manner geplangt wier. Zousätzleche Congé compensatoire falls Net-Anhale vun der wëchentlecher Rouzäit vu 45 Stonnen hannerteneen an eng Referenzperiod vu 6 Méint en Contrepartie fir 20 Prozent vun engem dräizéngte Mount. Séif awer bei dësem Punkt direkt gesot, dass fir den LCGB eng Erweiderung vun der Referenzperiod nëmmen duerch e vollen dräizéngte Mount kompenséiert kéint ginn. Den LCGB huet den 19 September 2018 am Kader vun enger Delegéiertekonferenz zesumme mat sengen Delegéierten a Memberen eng Analys gemaach vum Stand vum Dossier Règlement grand-ducal a vun de Kollektivvertragsverhandlungen. D'Delegéierten an d'Membere sinn zur Conclusioun komm, dass opgrond vum positiven Impakt fir d'Chauffeure vum Reglement an d'Sanktiounen, déi virgesi sinn fir d'Patronen, déi déi nei Reegelen net anhale géifen, wier et elo Zäit, no 4 Joer Verhandlungen zu engem Kollektivvertragsofschloss ze kommen, dee sämtleche Salariéë vum Secteur zegutt kënnt an d'Acquisen esou wéi d'Aarbechtsplazen ofsécheren. Den Reglement zum Erofsetze vun den Amplituden steet an et heescht elo dono musse mer e Bilan dervun zéien. Den LCGB huet e kloert Mandat krut fir zeréck un de Verhandlungsdësch ze goen an den LCGB ass all Ament bereet mat der Fleeër Verhandlungen opzehuelen a mer wäerten dann och haut per Courrier déi aner Verhandlungspartner driwwer informéieren. Soen ech Merci a fir weider Froen sti mir Iech gären och weiderhin zur Verfügung. Merci.